Eo ret bevañ en un doare urzh a-walc'h hag e ya bezañ neat-kenañ pa vez marv setu a-raok deviñ ar c'horf e vez lakaet dour dezhañ 'barzh e c'henoù ha gwalc'het e dreid dezhañ abalamour dezhañ da vezañ neat kwa. Morse 'peus muioc'h a chañs da vezañ gwelloc'h an taol a-zont kwa. Hag tout a vez lakaet 'barzh an dour n'eus pezh a chom devet pe pas devet e vez taol en dour ha neuze kuit da bakal da gañch neuze. Ha goude-se e krogez en-dro gant ar gigien all pelloc'h kwa. Hag an dra zo mo kalz me 'vo klevet anezhañ a-raok met gwitoc'h eo bet gwir un poent zo e-barzh an hindouism bon ar re 'benn ar fin pa 'mo ket en doare mat amañ war ar bed-mañ c'hentañ gwellañ eo da kuit evit bezañ gwelloc'h goude-se kwa. Hag pa ne gav eñ da verval An intañvez e vez devet gantañ ivez war gorre war gorre e-kichen kwa. Kuit da chom e glac'har kwa. Hag penaos met bremañ se droad ken al lezenn zo bet graet abaoe 1924 evit dibenn an dra tra kwa. Kalet ha Kontrol, non, non, non. Non, e bro an hindouism zo gouzañv gwallgas gwallgas ar merc'hed, hein, gwir eo. Bon, amañ neuze an dra zo aet emaint reiñ profoù evit ba evit evit an doue a zo hag ivez pezh a ivez arc'hant ar Rouan Maria Rouan Maria kwa. Eomp deus arc'hant evit lakaat hon draet war an dro kwa. Hag amañ ivez ba les feuillets de prière atav hein. Pas echu. Bon, an aet atav memes tra ya, an overn. En doare evit gwelet un bien les temples e yoa. Emañ zo. Bon, Unan deus Katmandou hein, emañ. Unan unan vras Katmandou. N'eus ket plas da lakaat leun a dud giz 'barzh an an ilizoù amañ. E-kreiz e yezhoù bihan a-walc'h kwa, met an dud a base kwa. Emañ zo un tarv met me gav din me gav din da gentañ edo a vuoc'h sakr met doare eo an tarv hag gouzañv sikour Shiva da vont me gav din Shiva un doue kwa. An zo Nandi an tarv. Ah ben ya, hennezh zo Shiva, ni zo war-laez hag hennezh zo an traoñ zo ni 'oa ganeomp o henchañ ac'hanomp e Nepal. Homañ petra zo evit ur sakr neuze. Ar saout a zo sakr n'eus ket droad da vouj anezho, da lopañ anezho kennebeut nag a... Ha da zrebiñ anezho. Non, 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 non. Bon, aze zo ivez atav un espèce aoter hein. Ar re-mañ aze zo 'barzh Batan daou stiwall un templ hindou hein. Bon, evel taouarn en doare emañ un doue all. Shiva. Voilà, amañ eo adarre tout an dra. Bon, bez' eus maread da detan, bez' eus maread da e bro Nepal. Giz ma lâj an den, 10% da outo zo hindou hag lod zo un daou sort da Bouddha hag hindou asambles. An amañ zo war bord an Inde un templ hindou adarre. Ez aio war bord an Inde. Bon, bremañ ez eomp da welet Bouddha neuze.